Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vum neie Pokémon Spiller maache mär e Let's Play mat iech. A wëllkomm bei der Folg Nummer 27. Sou, lescht Kéiers hate mer jo just de Saturnier hei besiegt. Jo, hien ass jo elo normalerweis an déi aner Höhl. An jo, mir trëllen nach ëmmer hei mat alleguerten deene Karpadoren, déi hei leider Gottes hei ronderëm trëllen a mir kënne leider näischt domadder maachen. Kee vun hinne schéngt och Plantscher richteg auszeléisen. Ok, maja. Wat steet hei? Sieh nach, was am See der Wahrheit. Maja, da wäert, musse mer elo dohinner goen. Wou ass deen? Voilà. Kënne mer hei nach fléien? Dat ass elo eng gutt Fro. Nee. Da musse mer bei eis an d'Duerf fléien. Dat heescht d'Chance wäert dann och elo zimlech grouss sinn, dass eis Mamm do wäert bestëmmt ronderëm stoen an och dem Barry seng Mamm. An en plus ass de Barry jo scho virdrunner wéi en Eefalt direkt hei erof a gerast, anstatt op eis ze waarden. Dowéinst an net, dass en hei schonn Problemer huet. Hu mer scho mol direkt de Professor. Ok, ech muss Lucia hëllefen. Na, ok. Gutt. An den aneren. Ok, da weise mer hei mol eng Kéier den Team Galactic wéi et leeft. Oh, 6 Pokémon insgesamt. Bin ech mol gespannt. Ah, oh oh. Oh oh, dat geet elo ganz schief aus. Mer hunn dach tatsächlech vergiess erëm eis Pokémon ze heelen. Dat ka jo net wouer sinn. Na, zum Kapp rëselen. Ähm. Dat ass elo wierklech eng gutt Fro, wat Taktik benotzen. Schued, bei guer kee vun deenen huet d'Verwirrung gutt geklappt. Dat setze mer op d'Charmian mol eng Kéier op Siichtal an X-Bat Gëftzant hei op d'Schalocko. Na, nach e Charme. Ähm, ech gi so benotze mer elo mol Toxin an hei och Giftsträuch. Äh, wat? Giftsträuch war dat net? Ah, dach. Oh! Okay, direkt e Volltreffer. Maja, dankeschön. Oh cool. Dat ass eng cool Attack déi Heimzahlung. D'Sequenz ass richteg cool gemaach. Hm, e Golbat. Hm. Oh, dat gëtt ëmmer méi knapp. Dat gëtt ëmmer méi knapp. Dat misst normalerweis hiren... Ah nee, hien huet der nach. Ah, mince. An ech menge mir hunn absolut... Dach, mir hunn u sech nach fir ze heelen. Ähm... Ok, maja, da benotze mer einfach hei den Top-Trank op den X-Bat. An den X-Bat, dee gräift un. Oder ass et och net besser de Pudox? Dach, komm. An dee benotzt dann e Supertrank op de Pudox. Voilà. Ähm. Top, eisen X-Bot huet grad Level 37. Oh Gott, das kann kaputt. Ähm, das Kéier hu mer ja eng Paar, äh, pardon. Dës Kéier hu mer ja eng Attack méi. Ja, beim äh, Pudax, dat wat mer am virleschte Kampf net haten. An ähm, jo, ech huele mol un, dat kéint eis elo e bësse méi zum Virdeel ginn als lescht Kéiers. Top. Top, top, richtig gut. Voilà, do hu mer se allen zwee besiegt. Äh, dat éischt wat mer mol direkt maachen ass eng Kéier kuerz hei de Professer uquaken. Okay, dee gëtt eis guer näischt. Dann musse mer an dat nächst Duerf heihinner fléien. Well jo, wéi gesot, mär si leider virun kuerzem erëm fortgestiermt, genee wéi de Barry. Mär fänken u sech schonn u wéi de Barry. Ech huele mol un, dat fierft lues a lues of. Mee jo, op jiddefalls komme mer se elo eng Kéier séier heelen an da gi mer erëm zeréck bei de Séi vun der Woueregkeet. Nee, vun der Wourecht. Oder vun der Wouregkeet. Hm. Dat ass mol eng gutt Fro. Mee jo, op jiddefalls zeréck bei deem Séi. Wou mer net kënne fléien, mee dofir fléie mer einfach bis heem. An da lafe mer séier bis dohinner. Ok, dee kënne mer och net evitéieren. Dann hu mer hei och nach eng Kéier en Doppelkampf an dofir ass u sech schonn d'Lucia. Ah cool, Panferno Level 40. Dat doten mat eise Main Pokémon geet dat dote schon e bësse méi ratzfatz. Oh, wéi séiss, allebéid setze Schermien an. Naja, schued dass ech soss mat een Kampfattacken hunn. Voilà. Domadder hätte mer dann déi nächst Trüpelen hei besiegt. An da kënne mer u sech elo d'Lucia hëllefe goen. Ah jo, genau, Mars, dat war et. Okay, Mars, dann kucke wéi s du drop bass. 3 Pokémon, okay. Ah, fänkt direkt u mat engem Golbat. Ass schued, dass elo eisen Panferno vir ass. Luxtra wär do besser gewiescht. Mee bon, ech giff soen, e gudde Flammenrad misst et och gutt man. Nee. Voilà, kloer. Wär awer besser gewiescht, mer hätten op Luxtra eriwwer gewiesselt. Okay. Ja, elo wär natierlech den Dénge besser. Ja, Mann, Mann, Mann. Déi spillt wierklech net schlecht. Okay, mir hunn Schnurgast elo awer och paralyséiert. Top. Okay. Okay, Luxtra Level 40. Dann probéiert Grimace, nee. A Knospi Level 34. Als nächstes Golbat, nee, weiter kämpfen. Och wa Luxtra nëmmen nach ganz wéineg KP huet, géif ech awer soen, si mär déi éischt déi däerfen ugräifen. Awer net, ohh. Dat heescht hire Wäert ass nach méi héich als eise Luxtra hiren. Ok, do sinn ech grad wierklech mega erstaunt. Dat hat ech mer lo net wierklech geduecht. Da wat, op wat kéinte mer. Hm. Komm mir probéieren einfach de Gastrodon einfach mol. Gut, dat hat mer jo scho virdrunner géingen e Golbat. Ja, schon erëm déi Attack. Dat heescht, voilà, elo kënnt en erëm zeréck an hatt schéckt den aneren op den Terrain. Bronzel. Okay. Hm. Wiessle mer eriwwer op Panferno. Dat ass wierklech konfus, Strahler. Dat si Kombien, déi ech richteg gären hunn, bei anerer ze benotzen, net bei mär. Dat ass wéi gesot, ech si vergëft a verwirrt. Voilà, ech schloe mech selwer an da verléieren ech elo nach eng Kéier wéinst Gëft. Wéi gesot, richteg top Kombi, mee am léifste gesinn ech se ëmmer gäre beim Géigner. Kucke mer op en elo Flammenrad mécht. Top. An da kënnt elo hire leschte Pokémon, wou mer jo scho wëssen, wien et jo ass. Ah, schued, eise Panferno mécht et net méi laang. Ähm, jo, huele mer Gastrodon. Sou u sech dat wat mär wollte jo probéieren, ze kucken op Antikraft méi ewech hëlt bei engem Golbat als elo Psystral. Jo Cat-Bender, mee kann awer mat kengem tauschen. Ok. Also kënnt mer mol vir als géif et liicht e bësse méi ofzéien. Voilà, domadder hätte mer dann Commander Mars besiegt. Esouguer eng drëtt Kéier géif de Feeler ënnerlafen. Nee. Ok, elo hunn se awer déi 3 do krut. Mince. Genau, Barry. Äh. Ah. Wéi komme mer elo dohinner? Ech huele mol un, mir mussen hei iergendzwéi duerch en Agang goen. Dat gi mer einfach mol op Herzhofen. Da gi mer eis och mol eng Kéier kuerz heelen. Jo, well wann se allen 3 hunn, dat wëll heeschen, dass se och géint de Barry iergendzwéich gewonnen hunn oder dass iergendeppes virgefall ass, wat soss nëmmen nach fir Items kafen. Jo, dass iergendeppes muss dach virgefall sinn. Wat? Oh, hei hunn se verschidde Pokébäll. Okay. Da wat? Komm, 5 Stéck. Nestbäll brauche mer esou direkt keng, mee Beleeberen wier net schlecht. Och eng 5 Stéck. An da géif ech awer och soen, kafe mer eis awer eng 6 Hypertränk. Voilà, da kënne mer u sech weidergoen. Äh, ah jo, wat? Äh, d'Sortie war dann hei iergendzwousch. Lo ass es scho méi soss d'Fro. Ass et hei nach wou ech muss trëppelen? Oder déi aner, voilà, ech weess déi aner Säit. Äh. Ah, eng Trainerin. Voilà, hu mer d'Aroma Lady hei besiegt. Wéi gesot, dat ass u sech ëmmer e Kannerspill, vue que dass d'Aroma Ladyen ëmmer Planzen oder Käfere benotzen a mär, jo, mir hunn eise Feier-Pokémon. Voilà, Evelyn. Ähm. Na, den hat man net besiegt. Okay, dann machen wir dat elo. Oh cool, eise Panferno Level 41. Top. Kraterberg, naja. Oh! Ok, schued, leider scho fäert eise Partner de Reservoir 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!